To, aphrangsi Hamren abirta a-news kelang arat atum aphan nelitum ahin pen nanglitum aphan kardom nangchipi-iklo, kardom. Neli men Gobinson Bey. Lapen non neli Hello Rong Asar pu ajai mek kedeng labangke kedamtang MAC election aphrang sitame nelitum Hamren abirta a-news channel pen lapuson ajai mek denglo. Sitame pining abangke non MP election apharmansi nelitum dengpon-ikpo. Lasi pini nelitum nangkechengsi labangke dak Duar Amla homosti arlosi nelitum nangchengpon-iklo. Lapen non neli nangchetonglo ladak rong asar aphan. Lasi non neli ladak rong asar aphan alangliphan nelitum lamthe karjupon chengji ke ladak Duar Amla homosti arlo nanglitum kachini ateng pulote kedamtang MP sitame BJP party alongsi dolo. Alangli MP khibom ahut ladak Duar Amla homosti aphan kopine varsai nangkipi nanglitum chetheklonglo ma? Ahok pen lo. Nelitum kachini ateng ke Horen Sing Bey ta aphan ta rong asar lapen amekar vote joksi MP anghoi pachinidunlo. Ne West Karbi Anglong angdeng an chinine, seta nelitum Duar Amla ke non amei ke theklonglelang. Konane do tame seta an mesen tanghopo abang nelitum theklonglelang. Lapen non ta ticket longledet apot aning oilo. Oh, sar Horen Sing Bey ta. Seta isi alam chak ke Hamren alangli chechak. Nanglitum rat atumsi vote nangjok pulote UPDS issue alo ke chetok. Hadak parliament along lahelo ne kaningje pangcheng. Seta nelitum ateng ke ningjelo ne ningje longle, none TV along non, mobile along non, alangli kaningje alam abangke nelitum theklongle, arjulongle. Chorolo, lapen puthot nangpon thingtung. Lapen non kedamtang MP kekhi la Horen Sing Bey alangli sitame BJP party along pensi dobomlo. Tame non sitame MP kilik apharman ke BJP party along pen ke Amar Sing Tisso aphansi pekpon-iklo. Tangte alangli sitame non MP apharman aphan vote sitame kachorek amei lahai sitame klem-ikbomlo. Tangte alangli la Karbi Anglong Autonomous Council asai hem along Land and Revenue Department along EM. Alangli la EM khibom ahut arat aphan ko-ansi alangli varsai keme kipipon thek-iklo? Neli gutei Karbi Anglong adang an ke chinine. Seta Duar Amla havar alam si neli puji. Duar Amla havar si langdam pulote ketheklongledet si ong. La non MP a-candidate lo Amar Sing Tisso. Lapen eson alam ningje tung nangli nangji ako pusi ningjedetlo. Nelitum Karbi rong asar me. Atiri pi pen nelitum kachoparai do. Je MAC election non, MLA election non, MP election. Gutei rong asar a-group hoi pen non patai si MAC election tangho, MLA election tangho, MP election tangho. Ke BJP aphan jokvet lonang, Congress aphan jokvet lonang, la nelitum kachoparai ave. Laso ateng pensi nelitum ke kam klembomlo. Non MP election ta mane rong asar abang ke hoi tu BJP lo, mane Congress abang ke, mane arong asar abang BJP, mane abang ke ASDC, mane abang ke CPM, son ta dolo. Te nelitum a-group an jibel abang ke isi Bharat Ganatantrik Desh anuttin ta aning kehang pen vote kejok adhikar do. Lasi nelitum ke chesang, mane laso abang ke choparai re, laso abang ke isivet le jok nangpo abang nelitum choparai re. Seta hadak vote jokdet pen rong asar amei along abang nelitum isivet si do nangji, nelitum kehang aso abang ke kengkam isivet si do nangji, kede kepakvet alam lasi pian nangji. La stop de. La BJP pen la Amar Sing Tisso aphan jongsi MP pehai pondet pulote alangli rat aphan ko-an varsai keme langponji nangli chini ateng pulote? Laso abang ke non iphrang alam ke ningkan ningje dak ahe. Mane MAC punon, MLA punon, MP punon. Anuttin abangphusi aning amatha belek belek. Mane abangphu abang MP, MLA punon, ma MAC punon. Rat aphan kanghon aning angthin do. mane abang avedet tahai. Lasi asobhab soritro aning angthin, non MP a-candidate sir Amarsing Tisso aphan ta neli pudak thekthe. Rap thek pone, rap thekthe pone. Rap thek, rap thekthe ke mo apor osi pupo. Lapen puthot nang-arju pon thungtung. Karbi Anglong arlo kaprek kaprek regional party atum do. Sitame non keklangdong ke APHLC atumsi, alanglitum aphansi klangdonglo. Alanglitum keklem kedam nanglitum kethekdun long ateng lote mesen heno kopi pu-ikji? La non APHLC atum kaningje ke mesen he. Netum ta Karbi Anglong arat Sixth Schedule area aphan kan keklem. Sita isi abang ke hiri do. Jitu la bang akhei aphan ke vote ingthan nangji, vote pejok longle, longle patta pi nangne. Lason kaningje pulote hala bang akhei, jeneba dhori lok, Ohomia ta ho, Bongali ta ho pulote, hatum aphan ke, la APHLC aphan ke vote kejokji kalilo, jokjilo latum aphan ke. Mane itum non Karbi Anglong dak population jongsi itum chelang pulote pini arni an Karbi lapen ona Karbi population komat akhei lo ke-ong. Labang ta buji pek nangji. Lasi non dhori lok, dan itum Duar Amla ta achitim ke Karbi aphan bang akhei si ong. Jengkha i ke chethan jok lo. Son thakthak si pu, East antu ta dolo. Laso abang ke, lasi so abang ke, pu thekthe neli abang ke, hoitu jitu la APHLC jitu kemang abang ke bang vote ingthan nangji son son si pu mati di. Neli ke kaso sa alam kali he. Anke halatum ke kape dokokpo vote kejokjelo latum aphan ke. ASDC aphan ta neli kaso sa kali. Apor isi alangtum rat bethe pen, rat vote jok pen, ningkan throksi nerkep council cherai longlo, MLA ta cherai longlo, MP ta cherai longlo. Amat ke, alangtum angbong mili juli dobom te kalang. Sita alanglitum CPML pen kachongphong tuk komat. Alanglitum kemang akam ta pini arni kapachunji aphan ajakong avedet. Ajakong kave mane nang council jongsi nang cheraidun longle, MLA anghoi jongsi nang cheraidun longle, MP anghoi jongsi nang cheraidun longle te, dak bahira pen nang kehang arai ke ale ave ta ke. Lasi arlo chelok, kene chejokdun nangji dak, council along punon, parliament along punon, assembly along punon, ta alangtum chethak hedet apotsi, chebhal hedet si, isi det thak kecheng pen, kiru ateng, kemang ateng, jongsi do te pini Karbi Anglong ke, hala ilitum kehang ateng, Autonomous Council ta, lake long-etpo mene, neli matha ateng te. Sita ajakong bop det amat alanglitum ta, pini election thu sita non neli kipu ta alam kali. Non ke MP election, vote kehai aphan ke neli ning biri, neli abang ke. APHLC aphan ke. La regional party la hini ta ning biri. Kachedan ke la national party atum si chedan ne pu la abang ke. Te komat ne kehai, lake ongdung a-vote kejok abang pu pon hala haipo, kom he ka vote kejok abang lake vekpo lake aron lake. Lo, la non BJP sorkar abang ke so-arlo aphan varsai keme piponpik pu. Lasi nangli kachinidun ateng pulote la so-arlo atum ko-an varsai keme longdun? Laso abang ahok central government pen jitu Narendra Modi kapathi kelang. Lake meho, me-o scheme lo. Sita rong atok ati ahavar pulote ta, hai so scheme ta kelongdun ma komde. Non BJP aphan kasorsa kali, keru kali, ba Congress aphan kasorsa keru kali. Angsong pen me-o. Jitu la grass level kedo a-leader atum. Latum party alam kipudet ti. Dei, lake Congress amonit le pinangne, lake ASDC amonit le pinangne, lason ke kipudet do. Sita lake ining ko-oi meme alam lo, kiduk aputhak kidukji alam lo son ke. Rat bang nangpethe tanglo, Congress non BJP non. Kiduk keboi keme jangre aphan ke pakelang ke pahoman nangji. Non ke neli theklong ateng te, neli non ta ne da, Orunodoi tangho, PM Kisan tangson scheme atum. Sita long atum si longle thot, longle atum ke longle le thot. Bidhoba pension ta lason thakthak lo, hemso ta lason thakthak lo. Mane abang ke, son a-party pupo hemso ta, hum ni hum thom ta pi are. Ha, bidhoba pension ta lason. Sita ahokpet atum, keduk atum abangke, nang anta keduk abangphu abangphi ahem chotai akengri lele la. Lasi aphrang neli nanglithan nanglitum nang-arjulo pini, MAC election. Development aphuthak, development kalanglo Diphu ke pada ke paphranglo. Halaso paphrang pen pule, Karbi Anglong ke paphrang-o, pu-i. Non nanglitum ta damnon atok ati kisuman ajaga ke non keduk dam tovar ave. Kisuman keduk keboi ke hem ave, rit ave, arve kejang nangte jo pachong thai. Kisuman atum ke mesen kejun arlang ave. Lasi non laso alogot neli na Karbi rong asar hoi pen isi alam pachirop nundetpo. Lasi nelitum Karbi rong asar kemang lapu. Ha 1985 central government laso pathik aron do. TVDC, Traditional Village Development Council. Central government si mathalo, pini kuti kuti apoisa state government along punon autonomous council along pathailo. Sita ha rong atok ati la inglong arat atum along ke, pharo pen sakep ta lele. Kodak lone same sadu akrong alar kodak nang ingbo ene so poisa lasi panonglo. Je laso scheme ke lake rong pele nangpo, lapen hadak ke rong asar atum si, all and all chairman ta rong asar atum si, cholongpo, hadak ke politics atum abangke chairman ta chodun longle, a member ta chodun longle, rong asar atum chepahemphu nangpo, rong asar atum chepahemphu pulote haso poisa nanglelo pulote rong asar si chini, nemekar komane himpi, nemekar komane ne keduk, keboi. Haiso scheme along si nanglelo ta hemso pen chenglok angton jitu abostu abangke rong asar atum aphan, arideng si lepo, rong asar atum si lahei isi ringchap pen pipo. Gutei pilong pulote Karbi Anglong ta unuti puthot ba paphrang ulo puji puji.